Oke teman-teman, ini yang ayam yang sudah saya bikin video penyakit ngorok ya. Kita akan coba kasih makan. Ini ngoroknya hilang ya. Lihat tuh teman-teman ya. Walaupun cuman hanya di obat ngorok saja yang seperti di video kemarin ya. Tapi akan kita lihat hasilnya makannya gimana, seperti pola makannya ya. Lihat ciri-ciri ayam yang sehat seperti ini teman-teman. Ya teman-teman ya, ini agak banyak nih sini nih. Ini yang ngorok kemarin videonya tuh ya, ayam ini yang 4 bungkus dibuka, terus 2 bungkusnya 2 kapsulnya dimasukin langsung tanpa diberi minum ya teman-teman ya. Nih, mulai dari kemarin ini nafsu makannya bagus. Lihat. Kita akan coba lihat makannya habis tidak nih. Ini ayam masih anak-anak ya. Ntar 2 bulan lagi lah. Luar biasa nih makannya nih. Alhamdulillah ya, jadi berkat ngoroknya hilang, diobatin yang pakai obat itu, yang video kemarin tuh, lihat tuh. Pola makannya sudah luar biasa ini. Ya udah, anaknya juga nanti cepat sehat, cepat besar badannya. Seperti itu ya teman-teman ya, barangkali penyakit ayam ngorok yang tidak sembuh-sembuh, metodenya yang saya sudah bikin video tuh, insya Allah ya, mudah-mudahan ya makannya juga akan bagus seleranya. Jangan lupa juga dikasih air tuh makanya ya, kalau beras merah ya. Nih si Jobang nih, warnanya bagus tuh. Warnanya cantik sekali ya dari sini tuh. Oh. Warnanya cantik ya teman-teman ya. Oh, makannya juga sehat. Alhamdulillah ya, makannya bagus. Mukanya bagus nih ayamnya, cenggernya bagus. Wow. Kakinya kawan-kawan. Nah. Sehat ya, makan terus biar banyak. Ya teman-teman, sudah mulai habis tuh, sebentar saja. Lihat tuh, luar biasa kan makannya kan. Habislah sudah ini. Bisa disaksikan sendiri teman-teman ya, tuh lihat. Luar biasa makannya, tidak perlu pakai waktu lama. Sudah habis semua, tinggal sisa-sisanya saja. Cuman 5 menit kurang, hampir penuh nih batoknya, di batok besar nih teman-teman nih, bukan batok kecil ini tuh. Maksudnya wadah makannya di besar porsinya. Habis ya. Alhamdulillah ya, berkat sembuh ngoroknya, jadi makannya juga bagus. Selesai sudah, tinggal sisa-sisanya saja. Ini kurang nih kalau dikasih lagi nih.
Ya seperti itulah ya. Kalau ayam kena ngorok ya jadi makan juga nggak karuan. Nah, sekarang makannya sudah hebat nih. Oke, terima kasih. Sehat terus nah ya, cepat besar.